lalpa kan pathian kan pa min mungai tu ikuta min kola min kai huaya rem min luat saka tichuan za min thing hian chu min khungai na le mungai na te chu kan chunga fakla ki milan ti teng thin hi kan lo mai ne na lo thu kan soye kan chan chiat be lai poin nang min kha tham ngai lo ini a har sane min kha bu lai poin nang ikuta min ko rei thi na he thang te om lo chung chang a ko risun chu ko har chu ko ni ma ela nang min om pui renga chung chiat na te chulal pa ma rem lu ani ti kan poma kinin pumper tra kan tuma kong kan zong kan tapa thi ang angin ma kan da tin se ti ni ta si a tuang chuan pa riu du te po tha thara pathian nung eng kim ti thei kan thana tura rong min bol saka ma min la sak je tu ni ti ria nang ma tu lu thei tu ren nei min pu chawang che e van duena kan thu ko chunga lo thleng le min tlat bo tu he kun kal je tura tan mal so na tak tak ron thil chuak tu ren nei rim min hu la tur ni le fe om te van duena te he lalpa adon dan te a min thiam tir la heng mang te ko hian irong bol na la ma te midang te tan mal so ni kan ni thei dan tur an zo te ko sa zo ka na lam khuna min kai ruai tu rin man ruwa na min man sak te ko kan che ke chuan he thi na ba nga kan chu na thil lo thing zo ma hian nang ma bi na lam na chang te je tu le nang ma lel bi thei je tu rin nang ma o he thei je tu rin kan kharau lam mit le pin te min ki pa sak te ko kan che kan om zel dan tu ri ko ta kan ni ko ti ra iren do na kan ni na ta nang ma du je tu hi rong bo te dal kai le rin om ti kan cha ve che lal pa che ti lang chuan kan pha to kan che la kan nun le kun ti tan kan ham je ko tu ni kan ko ya che jin da ni lai ma kan lo bu lin lal pa ni dan ke ta na ti thei nei lo mai ra tu na hian har se na tlan bo ne te dam lo na tuar ma ni na le dam boi om zum zum te tin du lo awanga chu ko har se na to le ne te no poin tin zum zum tan chuan ti khumai na kan nin sa bo ani in ram har lama itan rong bol tu ram ti gal tu ra ke bola missionary zum zum te tan po iti chak tha na te ren go pui le le ko na te kan nin sa bo ani ni ko tu ni sela la li so ni chung kan ti che Amen.